Guys. So, bigla nagdamo, no? Wala ko din yung paano. Mahen. Fishing. Tayo Topiary Garden. So masakay kami guys kasi hindi mo siya maiikot guys in ilang oras lang guys, kaya you know, actually meron sa kabila. And here is the giraffe also. Kaya sa back to back guys, no? Back to back the garden is there. Daan! Sakay dito guys, yan, mga seal. Galo na sa lakyan nila. Dami silang sakyan. Dito guys, mga golden. ชั้น 2 เป็นรถโบราณรถคลาสสิกรถแข่งของซูเปอร์คาร์นะครับด้านในชั้น 2 มีคาเฟ่แมวเปอร์เซียนะครับมีแมวมากกว่า30 ตัวเลยด้านใน King Kong oh. There oh. Yan oh. Dami guys, back to back yung display. Kaya malilito ka kung umikot ka, dapat ikot ka dito. Tapos may nag-video din sa kabila para walang transfer ng ano. May mga peacock sila. Yan o. Hippopotamus. Both sides. Both sides guys. Hindi ko na po nakunan yung sa kabila guys. Yan o. Yan o. Yan. Kaya amazing world. Yan, no? Dami, oh. Wow! ขวามือนี้เป็นมินิสโตนเฮดนะครับเป็นการจำลอง7 สิ่งมีชีวิตในอังกฤษใช้หินไปแล้ว138 ก้อนได้หินไปแล้วมาจากอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ Yan, no? Sa kabila. Oh, ang ganda dyan, no? ส่วนทางด้านซ้ายมือนี้นะครับผมด้านขวาจะเป็นสะพานที่ใหญ่ในโลกหรือทะเลคนไทยเรียกเขาก้นสาวหรือว่าแฝดนะครับสะพานลูกจริงอยู่ในกรงนะครับผมลูก Siya maganda rin sa kabila, oh. Maganda rin sa kabila, eh. 1 ปีออก1 ก้านใบนะครับ30 ปีออกผล1 ครั้งพอผลแล้วต้องรออีก7 ปีเลยลูกจะสุกจะรับประทานหรือเขาไม่ได้ทานได้ราคาซื้อขาย Wow! May mga timpul pa pala doon, oh. Mga baboy, oh. Wow! Wow! Musawa kasi dinosaur pala doon, oh. Pwerte ka lagko nga dinosaur. Wow! Wow! Guys! Ayan guys, oh. Kaya mapawaw ka na lang guys. Ang ganda. Back to back guys, pero hindi mo. Aray, kamay ko. Red Ball! Red Ball! ซ้ายมือนี้จะเป็นแบตเตอรี่เกิดต้นตะบองเพชรนะครับหรือแทนตัดทั้งหมดเลยนะครับ ว้าว จุดนี้จะไม่อนุญาตลูกค้าเดินเข้ามาเองเหลือสิทธิ์ให้กับลูกค้าที่นั่งรถชมวิวเท่านั้นนะครับผม Dito na naman tayo magpa-picture sa garden. Daan na lang na to. Ayan o. Daan doon. Garden. ขวามือนี้ก็เป็นต้นชวนชมนะครับเน้นโชว์รากโชว์ลำต้นทำเหมือนต้นบอนไซนะครับในการยกรากส่วนด้านซ้ายมือเป็นเนอร์เซอรี่ปาล์มนะครับรวมกันปาล์มบ้านที่เป็น Ilang hektarya kasi guys. Ilang hectares ito. Kaya hindi mo may ikot isang araw yata. May ikot. Hindi mo pa rin may ikot. So, kailangan mo talaga sumakay. แต่ละต้นจะมีอายุแต่30 ถึง 40 ปีนะครับผมในการจัดรากในตัวนี้จะเน้นโชว์ดอกนะครับก็จะทำการ Bonsai Kalachuchi เพื่อกันฝนนะครับไม่ให้ดอก Bonsai Kalachuchi นะครับผมในตัวนี้ด้านนี้เป็นชวนชมรากสี Guys, merong ano no, parang nag-explain no. Yan no. Yung driver nag-explain kaso lang. Kaso yan lang driver, maybe English eh. Hindi maintindihan kung sinasabi niya. ถัดมาเป็นเนอร์เซอรี่โปรเซียมนะครับด้านหน้าเป็นกระบองเพชรยักษ์หรือแทนตัสยักษ์นะครับ daming tanim. Brigord niya? Wow. Laki-laki ng mga cactus guys oh. Wow.
Para siyang guys, ginastuhan talaga, no? Kasi ito yung mga tanim-tanim. Tapos ginastuhan nila, kaya yung mga tanim mo nakahangyan lang yung iba. Then, may mga tao na inano talaga, inalagaan. So, by area guys, yung nag-aalaga ng mga tanim, no? Eh, sila yung magbibinyag, mag-aayos ng mga tanim kung may mga laya na, no? Kaya dito guys, hindi siya mainit dahil dami niyang tanim. Kaya ikot-ikot tayo guys, no? Tapos doon may mga nakatira. Yung siguro yung mga tao dito na climber collection. Yung mga tao dito na na nakatira. ด้านในนี้ก็จะมีถังโซแปะมากมายเช่นกันนะครับผมมันจะเป็นกระถางที่เราปั้นเองทั้งหมดในสวนทั้งหมดเลยนะครับเรามีโรงปั้นเองมีโรงเผาเองนะครับมีช่างฝีมือในการออกแบบนะครับทุกชิ้นจะเป็นงานแฮนด์เมดนะครับผมใช้มือปั้นทั้งหมดไม่ได้เข้าแบบหรือแกะพิมพ์ออกมาสร้างขึ้นมาเพื่อให้ชมไม่มีวางขายหรือจำหน่ายที่ไหนแน่นอนนะครับที่นี่ก็ไม่ได้ขายด้วยนะครับผม tapos yung highlight ด้านหน้าก็จะเป็นเนอร์เซอรี่เกี่ยวกับต้นสาบเพชรนะครับหรือแทนตั้งทั้งหมดเลยขวามือก็จะเป็นกระบองเพชรด่างนะครับหลังอาทิตย์สันในรูปเดียวนะครับ smaller iba't ibang klase ng mga cactus guys nandito no yan may in charge din dito guys sa mga tao no yung mga tao na in charge dito sila yun sa mga ganito yan yung doon kanina guys sa entrance sobrang laki doon ano mga cactus yan lahat nakalagay. So,ด้านขวามือจะเป็นกระบองเพชรยักษ์ทั้งหมดนะครับ Dami cactus guys. Ang lalaki. ด้านบนเป็นด้านล่างนะครับ Oh, the squash. ด้านหน้าเป็นรุ่นสนทนาพันธ์นะครับเราจะรวบรวมพันไม้ไทยทั้งหมด200ชนิดนะครับ Diyan kami kinatumaan. ดูปั้นนกฟลามิงโก้ This time dito na lang kami dadaan. Tapos yung mga even the mga bato guys, no, inano talaga nila. Parang inayos talaga. No? Parang inayos talaga ba? Yan yung garden sa kabila guys. Nandun. Yan yung dinosaur guys. Ang laki-laki. Ang laki-laki ng dinosaur. Yan ang lalaki nila guys. May doon pa doon sa ano. สวนชบานะครับก็จะมีต้นบอบักจากแอฟริกาด้วยนะครับ Dinosaur Valley yung laki-laki niya laki niya may ano na siya may mga parang sa ulo ส่วนเราก็รวบรวมในกระผมพันต่อปกติก็578มีรูปปั้นตั้งแต่ 1,000 ตัวนะครับแต่ละตัวปั้นเป็นขนาดจริงสเกลจริงเลย1 ต่อ 1ทุกตัวจะมีชื่อบอกแล้วก็ประเทศที่ควรพบนะครับ Beer yan ginagawa po sila ang gumagawa pala ginagawa nila จุดนี้เป็นหุบเขาในเสาใหญ่ที่สุดของสวนสามารถเดินถ่ายรูปสวนโดยไม่จำกัดเวลา kaya pala ang dami kasi ginagawa nila ด้านหน้าเป็นสวนกระบองเพชร2ด้านในมีการจัดสวนป่าปนเป็นเผ่า50 สายพันธุ์ชั้น 2สามารถเดินได้เป็นสะพานสกายบอล์กและยังมีคาเฟ่นะผมเป็นเบลลารี่แล้วก็คาเฟ่ทางฝั่งทางด้านหน้าด้วย sa camera guys makikita เวลาขึ้นรถกลับให้เดินขึ้นรถไปทางด้านขวามือนะเป็นจุดรถขากลับของเรานะครับผม and guys on laki-laki ได้ครับว้าวโอเคนะครับผมจุดสุดท้ายนะครับผม last station stay here lang daw stay here why okay it's okay we will not baba we will go there wow madamong dinosaur lang sa imo likod kadamo wow, daggan kayo guys. So many. Sawang-sawa. Grabe. Grabe, crocodile, even the crocodile. Sila pala guys. This type of stones, what do you call this? Iba, no? Stone ba to? Other side. Oh, there's a piece there. Ano yan? Wow. Bagis, oh. Mga bagis pa lang siya. Ano? Dolphin! Here naman guys. Guys. Yan
Yan yung bato guys, mga bato-bato. Yan ang stone bato. May ikot sa imong head o low. Ang lalaki guys. Wow, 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 wow. Grabe nga dinosaurs. Kasi guys, meron talaga silang tao tigawa ng dinosaurs dito. Iba't ibang klase, iba't ibang ano no, tapos kinukulayan nila guys. Kaya yan. Kinukulayan nila guys, no? Kaya ito guys, no? Napakalaking dinosaurs. Dinosaur. Ang laki-laki. Ang laki-laki. Doon gidyo. Doon mo damo gidyo. We can take picture here? Yes, yes. Okay. See you. How many minutes? 15 minutes of taking a picture here. So I'm gonna start